Lero tipepese kuti bambo Patrick Kankwatira anaimba phone zolosika akuti sala ndokangomva kuti sala akuti sala sindipezeka mawa ndathamangira zina chonde takhalani pamene ponda msisi ndati zimene zitichita ndi zathu zomwe. Ndiye nkhani imene tikukambirana lero ndi nkhani yokhuzana mafumu ndi ndale maka mchaka cha chisankho ngati chino cha 2025 zadziwika kuti madera ambiri mdziko muno mafumu andodo amene ma senior chiefs akumawumiriza magulupu ndanya kwawa kuti azavotere ma candidate akuti kapena kuti iwo amene akuachita kumawalozera ndipo akumati akapanda kutero achosedwa pa ufumu wawo. Malipoti ena akuti ena achosedwa kale mipando chifukwa chobwera poyera nkususana ndi nkhani imene ma senior chiefs anena. Ndiye mprogramu iyi tifuna tiyitane mafumu kuti tiyankhulane nawo komanso tifuna tipeze akaswiri ena kuti ticheze nawo pa nkhani imene tikhalanso ndi malipota zathu amene akhale zigawo zonse zitatu za dziko lino kuti timve maganizo a Malawi on the ground pa nkhani imene. Ndi nkhani yopatsa chidwi takhala tikumaziona ndithu mafumu akumakhala kuzaza ndithu mwina kumapita nyumba ya chifumu ya mtsogoleri wa dziko lino pa misonkhano ya ndale taona yaboma komanso zipani zosusa taona ndithu mafumu akumakhala kumene kuja akamachoka nkumati awasala ndilakena kake awa tifuna tiunguze nkhani imeneyi. Are you surprised kuti ziukhala mene ziuteremu Wanda? Yes, I am. I must say kuti mafumu amabwera pamene pauchitika mwina misonkhano ya ndale nzosadabwitsa komano kuti zafika pomachi mpaka na kumusankhira munthu candidate kuti iweyo ukasankhiwa kuti wakuti ngati supanga zimene zozo nde kuti tikuchosa ufumu. I think nde kuti tiyambano kudusa line chifukwa pali line pang'ono chabe timaseka mprogramu ina ku TV ku abusa na usazibusa swatatanganidwaso naoso mpaka na timaseka kuti yazibusa mpaka na maslogan achipani. Now timanena kuti tikafika nyengo ka trend atu ka clip kamene kacha ndakaona pa TikTok pa Facebook tapitiriza mina tingwa iwo amene analibe mwayi uonera tingonena kuti pa program ya Hot Current la mulungu lino Brand Banda amene amachita host the program anambisa ndithu nkhani yopatsa chidwi yokhuza ndabusa ampingo wa CCP amene anapita ku Page House kwaona mtsogoleri wakale Arthur Peter Mutharika. Ndipo nkhani modzi zimene ananenapo Banda ananena kuti reporter wathu Isaac Salima analemba kuti zikuoneka kuti amene anayankhula nawo amadandaula sogolera mpingo kuti chimene chinavuta nchotena kuti azibusa watapita ku Page House iko amakweza chala mwamba kumati DPP oye ndiye pamene pafuta pitiriza nkhani ya mafumu. Yes, so my point was kuti manenera ngati nkhani imeneyo sicholakwika kuti anthu a Mulungu apemphere ndi wina aliyense kuphatikizapo anzathu andalewa. That's true. Komano mpaka nano ma party slogan imene amachita amene kuko kuti chala mwamba DPP oye ndi anthu ananano kuti kodi no malire ali pati ino kuti ino achali chimnabula kuzapemphera kapena apa pana mwalo wano zandale. So ndikuona so ngati nkhani yake so tikupita so komweko kuti mafumu just like anyone else akhoza kubwera ndithu yo aja ndatsogoleri achikhalidwe chathu amadera mwathu ndi pamene pakuchitika zinthu amayenera kuti abwerepo, you know. Komano ono kuti mpaka nano aziyambano kumaphwanyirana maufulu chifukwa munthu ali ndi ufulu osankha sizikutengera munthu wina kuti amuuze kuti chisankho chako upange choncho. So ngati zikuterodi ndoti zulakwika. Komano ngati mwina anthu ena angoyika potuso ngati nkhamba kamwa ndiye mafumu abwere apa azalankhule kwa Malawi kwatsimikizira kuti iwo alibe mphamvu yomukakamiza munthu wina aliyense kuti asankhe chisankho chakumtima kwa amene akusankhayo chifukwa ufulu osankha ndo wina aliyense kusankhaso zakumtima kwake zosatengera kuti kaivinana ako munthu kanda akazako, you know. So if you cannot even influence ana ako kayakazako, then I don't think aliyense ali ndi mphamvu yonchita influence mzache kuti ukasankhe uchi chifukwa ufulu osankhawo umakhala wa munthu as an individual. Ndi madabwa kuti ufumu
madera ambiri timaziwa kuti kumakhala magazi. Yes. Ndiye kuti mpaka munthu wina atha kuchosa ufumu chifukwa chonena kuti sunavotere wakuti kapena sunaime kumbuyo kwa wakuti kuti zimakhala motani kuti ma senior chiefs amakhala ndi mphamvu imeneyo nanga malamulo palibe kuteteza kwina kuti konse kwa ma junior chiefs kuti basi just at the mercy of senior chiefs imene angachite nanga nde democracy yathu yenda bwanji ngati junior chief sangathe kumsusa iye amene ali senior chief. I thought that was also interesting. Ufusa mafuso amphamvu ufunika kuti mafumu akabwera ati afuse so zimenezi. Yes, ndiudziwa kuti pali ma disciplinary issues amene amatha kubwerapo zimene zikhoza kupangisa kuti ngakhale zinthu zozili za magazi koma ngati wapanga mchitidwe wina wake anthu ena akakhoza kuunikapo mwina nkubweresapo zigamulo zina komano kunena kuti mpaka na mfumu inake zikhala pa chiopsezo chifukwa sikumvera afumu andodo amene akuauza kuti musankhe wakuti pandale zimene zozo ndi sizikufunika so kuti munthu ukhale oziwa malamulo kuti uone kuti amenewo akuphwanya maufulu anthu amenewo. So pamenepo vayana posafunika so mwina so mpana kuti titenge lawyer achani is obvious kuti palibe munthu amene ali ndi mphamvu not even a paramount chifukwa tikachoka ma senior chief wati mafika so kuli ma paramount we even the paramounts don't have mphamvu imene yoyo yoauza mafumu ena kuti mukasankhe izi chifukwa choti ifenzi metu kufuna tikamba kuti eno ndio tukuphwanya maufulu anthu ena. Wanda Msisia akuti tikatero nde kuti tukuphwanya maufulu anthu ena kuti ma senior chiefs azikakamiza mafumu enawa magrupu ndanzawo kuti atenge mbali yakuti pandale akapanda kutero basi ufumuwo ndikuti wathapo pavuta nde chaka cha 2025 ena akuti malipoti akuti kwina khangatiza mbakale ena achosedwa ufumu. Tetimva mprogramu iyi tili ndi Paramount Chief Kawinga kuchoka mboma la Machinga amene ndikhulupirira sopano kuti ali pa line akhala kwapanga connect posete pompa komanso tili ndi Michael Kayatsa iwowa amachita comment ndithu pa nkhani zosiyanasiyana makanso izi zokhuzana ndi ndale komanso chikhalidwe. Ndiye tikhale nawo limodzi pamene tikudikira anzathu a technical kuti achite connect. Mwina Wanda ndimafuna mwina tingofusa kuti kodi role ya mafumu imakhala yotani in a democracy, role yawo njotani? Mafumu ndi atsogoleri athu amene amatisungira chikhalidwe amene amatithandiza mudati muone mene timapangira zinthu zathu muzaona kuti milandu ina imene timakhala kuti takangana m'midzimu timapitisa kwa mfumu kwambiri nde mafumu aja amatithandiza zimene anthu akhala umanena kuti sometimes kuti muone mfumu zathuzi sikuti mwina zili ndi zimapepala zikuluzikulu zimene anthu ena ali nazo kutanthauza kuti nzeru yokhala ndi anthu siyokhayo imene mwina mmayipeza mu sukulu. Suffice to say kuti zilipo mfumu zina zophunzira ndithu zokuti zili ndi ma qualifications zoti zikhoza kugwira ntchito zina komano mfumu mmene mwanenera moja kuti ndi ufumu wa magazi komanso amakhala anthu amene timakhala nawo ma custodians achikhalidwe komanso tikhoza kunena kuti miyambo ina imene timapanga madera osiyanasiyana. Now mu democracy timayenera kuti tizilemekeza ma structures ngati amene wawa kuti pali structure imene iyo kuti ya ufumu tisanapitiso ma structures ena nchifukwa chake mutaona kuti mbuyomo kudazabwerapo maganizo ena ake kuti bwanji mtauni mwathu muno musakhale mafumu and you remember kuti panali maganizo osiyanasiyana ina ankana kuti no munthu mtauni aliyesa dachoka mudzi wako kubwera kusunga makhale mafumu bwanji zingokhala ndi ma block leaders kuti tizisinthana zikhala ma tens but at the end of the day anthu tidagwirizana kuti no we need ma custodians achikhalidwe komanso mwina not morals because morals probably are defined by anzathu azachalichiwa zazipembedzo yes but I think mbali kwambiri zachikhalidwezi so you would see kuti mu democracy sitikutanthauza kuti ndekuti tikutaya chikhalidwe ngati ufuna tisunge chikhalidwecho ndetikuyenera kuti tilemekeze udindo wa mafumu. Chabwino tipereke moni kwa amfumu Akawinga. Mukundimva mfumu? Dziko mukwambiri koma kuno ine ndikukumvani pang'ono komabe ngati mukanashawa kuti tizimana kuno.
ayi nyamata wathu wa technical Christopher Nkosi akhala akuthamangathamanga kuonesesa kuti timvane bwinobwino ndithu kumachingako kwa chabwanji tifunse motero kapena mwina tungoganiza kuti muli kumachinga muli kuti Malawi muno. Ayi kumachinga koko ndithu pano pa dzuwa lawa mitambo ili patali ndithu komanso mphepo ayabviyabvisa kuchitapo ndi chikhulupiriro chakuti mvula ibwera monga mmene kunachitira zoli pa masiku enawo mvula imavuta ndithu. Chabwino ndiye nkhani imene tili nayo pano njokhuzana mafumu ndi ndale. Tamva ndithu kuti madera ena zikuvuta chifukwa ma senior chiefs akumachita kulozera mafumu anzawo kunena kuti munthu womuvotera ndi uyu, munthu womupangira kampeni ndi uyu, mukapanda kutero ufumu ndi kuti wathapo. Nkhani imene mwayimva kati? Nkhani imeneyi tikungoyimvera maucheni momwemo, koma poti zinthu tikangoti mafumu ndiye kuti ndi wina aliyense pamenepo, ngakhale zichitike kaya kuti kaya ndi village kaya ndi group kaya ndi subtiye kaya ndi tiye kaya senior chief, dzina la ufumu lilibe kupatulana kwakuti akodi mafumu ake ndi ati, koma nkhani iyo ikumveka ndithu komanso kuyimva kwina ndi mmenenso mukuneneramo ndithu. Ndiye inuyo maganizo anu mwina tiyambe ndingati kumdera anu kumachinga mmagwirizana nawo motani anthu andale makazipani zosiyanasiyana, mmagwirana nawo ntchito motani anthu amenewo? Kwathu kuno kuli zipani zonse ndithu, ndipo mgwirizano wathu ndi wokhazikika ndipo wakalekale. Akabwera anthu aja ali ndi atsogoleri awo m'maderamo, kandi ma constituency governor kaya ma constituency chairman ali nawo. Amene ajatu kaya shadow wawo akubwera amafika ndithu pa headquarters kuzationesa kuti shadow wathu ndi uyu. Komanso timapasa mpata wakuti ashadow pamene abwera uzaonekera kuno ayendeyende mma VDC awadziwe, ayendeyende mma center mwathu awadziwe. Ndicholinga chakuti kampeni yawo akamachita isakhale yovutirapo. Apo ndithu kuzipani zonse zakhala zikuchitika mpaka panopa dongosolo limene linatheratu. So mmaonesesa kuti chipani china chilichonse chakhala ndi mwayi umenewo? Chipani china chilichonse chikhale ndi mwayi woterowo, komanso pozindikira kuti anthu amene azamvotere munthu amene siwochokera ku Blantyre kuzavotera kuno, siwochokera kapena ku Lilongwe kuzavotera kuno, ndi anthu akenso okhaokha amene tikukhala daily tsiku ndi tsiku tokha. Ndiyeno sitimaona ngati pali chifukwa chakuti tiyambe kunena kuti inu wanu ndi uyu wina ndi uyu. Ndipo pamene tikupita apa tikuziwa kuti tikukavota mu September muno, amene asankhidwa amene Mulungu wamusankha kuti akhale MP wathu sitikumudziwa. Ndiyeno poopa kuti tizangomunyoza munthu amene Mulungu amusankha, ntchito sitizagwira naye bwinobwino atapambana iye. Tizakhala tikuopana poopa zimenezi pamene timangwasiya ena aliwonsewo atakhale otakasuka mudera muno awonesane, komanso achite misonkhano mopanda kuumirizana kuti muvotere uyu kapena muchite izi. Zimenezo kwathu kuno kumachingako ndikuona ngati kuti ndizocheperapo kapena kulibeko nditero. Chabwino ndiyankhulekaye ndiye na mukhale momwe pa line chifukwa ndimafuna kuti ndifunse takhala tikumva kuti mafumu mukulemeratu mumapasidwa akena kake andalewa amabwera nkuzati ya tufuna tuonekere kwa mfumu nde samangochokaye amabweresa kena kake. Kodi kameneka kangapangiseso khalidwe lotani pakati pa mafumu maka khala kunena kuti kamene akupasaniko mwina nkochulukirapo? Amaiko Kayasa sindikudziwa ngati mukundimva pa line. Ndikumva kwambiri wayana. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka, inu mwadzuka bwanji mweneyo? Inenso ndadzuka bwino, mu studio munonso ndili ndi Nzanga Wanda Msisia. Nkhani imene tikukambirana lero ndiokhuzana ndi mafumu pandale. Maka chaka chino cha chisankho 2025 ndifunse mwansangansanga kuti kodi inu nkhawa yanu ili pati? Ndikukhulupirira kuti mwamva kale zimene zikuchitika, koma nkhawa yanu ili pati pokhuzana ndi nkhani imeneyi?
zikoma kwambiri nkhani imene ni nkhani yodandaulitsa kwambiri chifukwa ikukhudza ufulu wa anthu opanga chisankho, ufulu wa anthu osankha munthu amene akufuna kuti azayimire. Ndi ufulu umene kutetezedwa ndi constitution yathu makangana magawo angapo mu constitution wathu section 40 komanso bwerera mbuyo mu section 33 34 35 ufulu amene akuteteza ufulu wa munthu opanga chisankho chimene akufuna komanso kupereka maganizo ake. Maufulu osewa ali pa chiopsezo chifukwa cha chikhalidwe chimene chakhangati chakhazikika pakati pathu. Ndimamvetsera bwino amene amafotokozera gogo akuyenera kuti mafumu samenera kuonesa mbali, akuyenera kulandira wina aliyense. Ndizoona kuti zimene okha choncho, komabe tikudziwa kuti in reality sizimachitika moteromo. Mungathe kuona kuti kwa nthawi yayitali mafumu akhala akumachita zinthu zimene sitembekezera kuti mafumu azichita, kukakamiza anthu kuti avutire munthu amene ali kumtima kwawo. Komanso tinaonanso kwina mbuyo mu khalidwe jalona kuti mafumu kumaletsa ndithu zimene zina kuti ayi chipani chakuti kunoko chingapanga campaign mikhalidwe imene kuitsana ndi ndale. So nkhalatu ndinena kuti chikhalidwe chimene chakhazikika pakati pathu chikupitirirabe andi chikupereka chiopsezo kwa ufulu wa anthu osankha munthu wakumtima kwawo. Ayi, mwafotokoza bwino ndithu. Tifuna kuti tionjezereponso mfumu Mberwa, inkosi ya makosi Mberwa kuchokera mboma la Mzimba, ndena onso tikhali nawo mpulogalamu yomweyi. Koma mwina tisanapitirire ndibwerenso kwa Wanda Msisia kuti mwamva akayatsa amene anenera kuti ideally zimene akunenazo mfumu Kawinga ndizoona, koma tikudziwa kuti on the ground ena sikuti amakhala okhulupirika pa nkhaniyi. Ndimafuna kuti mwina ungotambasula kuna kuti kodi kuopsa kwa nkhani imeneyi nkotani, makaso tikaona zisanzo kapena kuti ma examples from our history, our political history. Takhala tikumaona ndithu mwina maboma ena akabwera mfumu zina zikuchosedwa, kenaka kuzabwezeresedwa boma lina likabwera nkumati kodi ufumu umakhala ngati ukuyenda ndi ndale zotengera kuti ali mboma ndani. Mawu ano, maganizo ano. Yes, Wayana, you're very right. I think takati kuonapo pakati pakuti pali maufumu ena mpaka pano adakapanga bemwina zokangana nkhani zawo mpakana kumakhala makoti. Yes. Taonapo ndithu aboma kulowerera kukakweza mafumu ena mbuyo mumwina mafumu ena kukwezedwa msanga kwambiri. Anthu nkumadabwa kuti kodi chisomo chagwera mfumu awawa nchotani kungochoka mwina village munthu mpakana Paramount. So pakhala pakukhalanso ndale zimene zikumakhala zikulowerera machitidwe mwa zinthu zathu maufumu. Akayasa nakambapo kuti takhalanso tikumva mbuyo ndithu mfumu zina kukaniza ndithu kuti akuti kunoko musabwere chifukwa gawo la kunoko ino zimenenso si mphamvu za mfumu kupanga, chifukwa Malawi ino ndi dziko limene linasankha democracy, tidalola kuti tikhala ndi zipani za ndale zambiri komanso anthu azikhala ndi ufulu osankha. So si mphamvu ya mfumu kuletsa. So pamene papa pakumakhala kuti mfumu zina zikumazamba nokupanga ndale no ngati active politics. So zimaonekera chifukwa chokuti zimachita kuoneka kuti izi zino nde sizaufumu soyayi nzandale. Mukumbukiranso mu program yomwe jameti makamba achunga ya hot current timakamba so kuti even if atelankhani fe timavota nafeso. Exactly. Kutanthauza kuti ndi zinthu zina zimene masatira kunjako, koma zikafika kulowerera ntchito yathu kuti mpaka napopanga ntchito icha anthu azitha kuona kuti ochungawa ngachipani chakuti kapena msishawa zimene amba kuyankhula papazi sizisutolankhani soyayi alowa ndale, ndiye kuti tikuyenera kuti pa nthawi imene tisiye ntchito imeneyi tikaloweno ndale zono. So mafumu ali ndi udindo ovomera munthu wa ndale wina aliyense chifukwa m'midzi mwawo muli anthu azipani zosiyanasiyana, anthu azikhulupiriro zosiyanasiyana. So sudindo wa mfumu kuti izitenga gawo la ndale mofunano kuchita influence anthu amene akukhala m'mudzi mwawo. Chimozimozinso boma likuyenera kuti lilemekezeso mphamvu za mafumu, kuziwa kuti ufumu uli ndi ndondomeko yake imene makhalira kulowerapo mwina unduna oona za mujeni chikhalidwe ujeni local government ija maboma ang'ono chikhalidwe ndi umodzi. Yes, chifukwa choti mafumu ali pansi pa unduna amenewo, koma sikuti undunawo ndiye kuti uzichita dictate
kuti kuno kuti asankha mfumu yakuti taonapo zimene zozo ndithu ma injunction akutengedwa against kukhazikitsidwa kwa mafumu kwina mafumu okakangana boma mpana kulowererapo ena mablema asoboma kuti inuyo ndi amene mukukulezera mukutisankhira munthu kuti isa amene akuyena kukhala amene yoyo so pakuyenera kukhala kuti tikhale ndi ground yabwino kuti mafumu alemekezedwe ngati mafumu andale adziwe roho ya mafumu mafumunso aziwe kuti andale sakuyenda kuti azauza zochita ayi pazikhala malire ambali zonse ziwiri. Chabwino Wanda pano palaini ndili ndi Mese Matonga ukundimva? Ndikukumva Wayana. Mwadzuka bwanji chemwali? Ndadzuka kuno kayi. Tatifotokozani kuti muli kuti komanso kuti Amalawi amene mucheza nawo akuti bwanji pa nkhani imene ya mafumu ndi ndale. Inetu ndili ku area 24 ndiyenda kumana ndi nzika ina ya kuno ku Malawi adzitchule okha mpulogalamu iyi yomwe atathe kufotokoza kuti pagawo lawo pa nkhani imene kukambidwa lero tsiku la lero yomwe kuti mafumu ena akuluakulu akumapanga influence mafumu ang'onoang'ono yemwe adzamuvotere pa chisankho chikubwerachi ndi mkulu zitchule midzimu. Ine zinanga ndi Luciano Phiri ayogera mudzi wa Katani. Luciano Phiri akuti mafumu ena akumakakamiza anthu kuti mafumu akuluakulu amakakamiza mafumu ang'onoang'ono kuti ayi muzavotera kuti kupandapo tidzakuchotsani ufumu umenewu tidzakuvulani. Inu nkhani imene imayimba? Imene sinayiva. Koma ngati simunayimve maganizo anu ndotani? Maganizo amene siabwino. Ori munthu aleno ufulu wake kuvotera mmene wamutani wamutsanga wamukonda mumtima mwake moto. Okay, chabwino. Ndiye mwina pachitike chotani kuti nkhani zimene imene usichilidwa bwino aliyese ali gawo lake loti limene angasankhe president amene afuna azamukonde komanso vuto limene lili loyipa kwambiri. Chabwino. Ndicho. Inde Wayana ndimene ndinalili kunoko ku Lilongwe amene ndi Aphiri Luciano Phiri ameenda kumana nawo ku area 24. Chabwino Mese ukhale ndi siku lopambana tathokoza. Ndikoma kwambiri Wayana. Ayi kuchokera kwa Mese Matonga amene ali ku Lilongwe tifuna tipite straight kwa Innocent. Kodi Innocent ukundimva? Innocent ukundimva? Yes Wayana ndo. Ndi madabwa uli dera liti la dziko lino? Ndili ku Nsanje ndithu. Ku Nsanje. Kwamba kale kutentha? Sabata iyi kuoneka kuti kunazizira ndithu. Koma tikuona ngati kuti nyengo amba usintha kwamba sotentha. Chabwino. Tacheza nda Malawi kuti akutimve maganizo awo pa nkhani imeneyi. Zikongombi. Ine ndine Pierson Bojana. Chabwino nkhani imene tikukambira na lero ndiyoti kuli mafumu ena kapena pali malipoti kuti mafumu ena akuluakulu andodo akumapanga influence akumauza mafumu ngati anyakwawa kuti mwina azasankhe munthu wina mwachitsanzo mwina ngati akumauza kuti muzavotere wakuti ukhala mtsogoleri wa dziko kapena muzavotere wakuti ngati Paul kapena muzavotere wakuti ngati kansala. Ino nkhani imene imayimva kuno? Nkhani imeneyo ndizoona zikuchitika ndazimva ndithu. Ndazimvapo pawayilesi komanso ngakhale kwathu konkuno zimachitika. Chabwino ino ndikuona ngati kuti mwina maganizo anu ndotani pa nkhani imeneyi? Ine maganizo anga ndona kuti nkhalidwe umene ungatithandize ndiyoti ukubwezeretsa chitukuko cha democracy mbuyo chifukwa chanena kuti maboma jamasintha ndekuti ngati mfumu yaikulu ikulimbikitsa kuti anthu avotere wakuti boma limene chalikadzabva zosatira zake ndoti amene nakulowa akazindikira kuti mfumu wakuti amalimbikitsa kufuna kubweretsa tsankho pa nkhani ya chitukuko cha ndale imeja zimabwezeretsa mbuyo chitukuko choti kudera kuja amene alowaja sapitapitako amakhala ngati kuli adani awo komanso zimapereka chiopsezo kumbali ya chitukuko cha derawo chifukwa kuti ngati awalowa mwachisazo ngati amene akufunidwa kuti aloweyo sana wine awawina ndi wina ndikuti wina yakhoza kuwachotsa fumu pampando kapena zinthu zingapo zikhoza kusokonekera zimene chitukuko cha dera kapena maboma chikubwerera mbuyo chifukwa cha khalidwe ndi mchitidwe ngati umenewo. Chabwino ndilinso ndi ena tikubwera izo ndi Edward Kashawo. Chabwino Akashawo nkhani ndi imeneyi akuti kuli mafumu ena akuluakulu akumapanga influence
mavoters akumauza kuti ina muzavotere wakuti inu nkhani imene kuno kumwaiva kunokota kwambiri swazi fumu ambiri imapinda ngati amenewo amene akumatha kumachitira anthu kuti wina aliyense amene angapezeke mudzavotere awa koma usitirizeni kuti munthu anga mwina mwamva kwa mafumu akuauza anthu kapena mwina mwaziva pena pake anthu ndikumamva mafumu akumauzana komanso anthu ambiri kumanena kuti ipfedemezezi kuchitika ndithu kuti mazifumu akumauza munthu mbali omwe kulamulira wa demokrasi kulibe kuuzana mbaliya kwaliyesa ndi chikhalidwe chake chakuno maganizo anu ndi otani nkhani imene apati maganizo anga ati mene kungoti boma limene anthu amene akuchita zani kundotero matili akulakwa akakhala inake bweza kumati chita ndale mozita mungu mbiri kumakhalira ndake aliyesa zisankha monga mbali imene angasankhike kuti nangadamwere kachita choncho ufumu awa boma lilipo litachoka imene kuti atachotsa zawo imene tikunena akagabwera ulamuliro ngati mene udzapitirirabe kwa iwe ezikomo kwambiri wayana ndi amene ndinali nawo lero ayi tithokoze kwambiri Innocent ukhale ndi tsiku lopambana kutsongo mbiri panoponso pano dalandire inkosi ya makosi kuchokera ku Mzimba ambero amenewa ndikhulupirira kuti mukundimva amfumu are you on the line? Yes, I'm on the line. Aha. Mazuka bwanji kumene. Iyayi tadzuka bwino kaya kumene ku Mzimba. Kunoso kwacha. Zimavuta kumayankhula ndi mfumu yako komabe izinza ntchito siti kunyengerera ndikufunsani mafunso basi. Ngati ili mbuzi tikagwira kuseliko. Nimeona ngandachita mwayi kuti munthu wanga ndamene akuti kulisa nyengerera. Ifetu amatikanizo zimenezo koma amfumu kwambiri mwina mwayamba kale kuimva nkhani kukambira nkhani ya kukhuzana ndi ubale umene ulipo pakati pa mafumu ndi anthu andale. Funso woyamba maka inuyo ndinu munthu mmodzi amatengeratu ufumu wa inkosi ya makosi ndamene ufumu umene andale kapita aboma amagwirisa ntchito pa zinthu zosiyanasiyana za mdziko lino. Muli mmapezeka mmabodi, mmapezeka ma meeting ku State House. Ndikukhulupirira kuti mezi simungangopita ku State House kuja mfumu amakupasani kena kake. Kodi zimene zija zimakupangani influence motani pamene mmayang'anira ndale mdziko muno? Thank you very much. I think choyambirira chodi muziyo nchono mafumu timagwira ntchito ndi boma limene likulamula limene lilipo nthawi imeneyo. Mawu amenewo kwambiri amatanthauza kunena kuti boma limalamulidwa ndi chipani chimene chilipo nthawi imeneyo. So zimakhala zovuta kusiyanisa kunena kuti ukati ukugwira ntchito ndi boma ndikuti chipani sungachisiye. Zonse zimaoneka ngati zili pamodzi. So tikayitanidwa ngati ku State House kuja munthu ukapita umene kuja kukhala ntchito imene mukugwirayo pamapeto pake pameneka kuti akubwezereni mafuta nakamungaende opanda mafuta kati. So pamakhala kuti ma logistics kwina kulikonse meeting ina iliyonse imene ungayitanidwe pamakhala ma logistics amene munthu umatata kutani akulandira malingana ndi ntchito imene wapita kukagwirayo. Mwina kungonenapo sonena kuti ndikumvera nkhani iyi mwene mayambira kwakukulu influence imene ikuchitika mwina amene mafumu akunenera kuti mafumu ena akumakhala akuwauza anthu zochita kuti azachite bwanji pa chisankho. Ndimakufuna ndikubwerese kuti mu 2018 mafumu kudzera ku bungwe la Malawi Electoral Commission anakhazikitsa code of conduct. Mwina chinthu chimene chichi sichinapangidwe publicize moyenerera koma pali code of conduct ndithu ya mafumu imene amayeneka kuti azipanga pa chisankho. Zina mwayizo ndikuonetsetsa kuti anthu omwe akupikisana pa chisankho chimenecho azipeza mwayi ofanana. Komanso kuzetsa mtendere pamene anthu akupanga makampeni awo. Komanso ife ntchito yayikulu imene tinayo kudindo wathu tionetsetse kuti anthu amene akuzavotawo tizapanga voter educate. So timatha kuyitanisa anthu titi pagulu ndikuwauza kuti aliyense ali ndi ufulu kuti akavagezani akavote ndipo akwanirise ufulu umenewo. So zina mwayizo mwina zikamakhala zokambidwa mwina mbali imeneyi ya code of conduct mwina sinafalisidwe mokwanira. Ndipo I think tapemphera anzathu a Malawi Electoral Commission ona kuti kabuku kameneka kafikire wina aliyense bwino wake nkono kuti kalimizira lokale statu chizungu chichewa komanso ndi muchitumbuka. So izi mwina mwayizo zimene zikhoza kutithandizira kunena kuti mavuto amene tikumana nawo panopa
achepe anthu ena akupanga zimene zifukwa chakusadziwa anthu ena akupanga zimene chifukwa chonena kuti mwina adyera so munthu nanga si mmene anenera akawinga una kuti ine nutshell mukangonena kuti mafumu simungapange distinguish kuti ndi nyakwawa kuti ndi PA kapena ndi paramount so tosefe ukhanga kuti panga one blanket kuti mafumu koma otherwise ife ngati kuno kunzimba timaonesesa kuti wina aliyense code of conduct imene azisatira tilole wina aliyense amene wavomerezedwa kudzera ma DC komanso ndi apolisi kuti afuna kuzapanga msonkhano aliyense woyenedwa kuti azibwera kuzapanga msonkhano komanso mwina kugwirizana ndi funso lomwelo munafunsa so akawinga unena kuti nanga anthu akabwera amabwera ndi kena kake ndi chimodzimodzi ngati mene timati timakhala ndi masiku ona kuti buku lakuti kupita ukaona kumase sungapite kumase osanyamula kena kake mwachikhalidwe chathu pakhomo la mfumu kamafika umayenera kuti unyamuleka mfumu kena kake kuti ukalamfulire so zinthu ngati zimene zikamachitika it's very difficult to distinguish kuti izizi ndi ziphuphu kapena izizi ndi khalidwe wathu ndi kale so funso lalikulu limakhala pamenepo pona kuti zinthu izi zimakhala zikuchitika ndale kulibe ikafika nthawi ya kampeni akamachita izi zimaoneka ngati mwina kapena kuti funa tipange influence so mwina in a nutshell mmene ndingayankhulirepo amfumu wanda here mwafotokoza bwino I think nkhani ziwiri munakamba kuti pena nkusaziwa pena ndidyera ndithu just like I think mbali zambiri nkhani zaziphuphuzi I don't think kuti mafumu osanapulumuka nkutheka kuti pali mafumu ena amapanga zamadyera mphoto koma no pamene makamba kuti mwina kamene wabweresa munthu sungaziwe kuti akakachabe ndikafumu kapena kafika no dera lina wayana ndi chimodzimodzi mwina moni anthu amene ati moni handshake akamba magwirano kaujeni ka ebo umaziwa kuti munthu uyu ndi munthu wantondo wanji famuna amathera pa izizizi what do these palms it ichiche wacho kundisowa choti apa timatika chana kasukununu kaiwala kuti mpaka nakamafika kuti mano kugwirano akakaka kaeoboka ndio matimoni wamene wantondo wanji so amfumo munthu afuna kuzango pereka moni koma ng'ombe zitatu no madaba kuti ng'ombe izi zasiyana ndi nkhuku imene mwakamatira ija how do you measure kuti this is now too much mozi so even if atu lankhani tukalemba stole anthu akubwezera kuti yamadzi ndi yamadzi mpana 1 million kuti maza amene wandukamwa ndukamwa leki Malawi yonse maza mtundu wanji fumu how do we now help pamene popo kuti to know kuti izi zino sizongopereka kwa mfumu nozafuna there is ma undertones zimene afuna munthu kuti pamawa mwina azandifuna pena pachi I think mapereka example yabwino kwambiri kuti tayi zinaweka maona unena kuti kodi izizi ndi mena abwerera pavangu uthandao zanje I think kwaeneyo ndimachiona ngati kuti chili kwa iweyo munthu because nanga si munthu akafuna kupanga entice ndi chinthu iyeyo jawabwera kufuna chinthu kwa iweyo koma no response yako ndimene ingakhale yokonza kapena yoononga so nthawi zambiri munthu wabwera kale kuti akupasa chaulere akuza kuona wabwera munjira yonena kuti ndimene amabwerera koma no wabwera monjeza I think kwa iweyo ngati mfumu ngati uweneka kuti utengepo udindo wako unayo kuti okay fine anthuwa izizo of course abweresa chonchi pena so zimakhala zovuta kuti sungambweze kuti abwererani izizi kozimatengedwa munjira ina koma no iweyo what you respond ndi chimene chingakhale nokunena kuti ndichabwino kapena ndichoyipa because wewe kuyeneka kuti uziwa lamulo kuti ineyo sikuyeneka kuti ndipange zinthu ngati zimenezi so ukalandira ngati sunapange chilichonse ngati walakwira munthu ngati sunalakwire munthu koma no iweyo walandira basi zathera pompo so kwambiri mwina kumayankha funso lano ndonena kuti kwambiri chikhaleno response munthu wapereka wakupanga trigger koma no have you been triggered ngati sunapangidwa trigger ndoti ngati chilipo cholakwika ngati ndoti palibe chimene walakwa koma no tikungoyendekesesa kuti ifeyo tiziwe udindo wathu komanso tipange uphold unena kuti ngati tikamaona chisankho ndi chinthu chachikulu kwambiri chifukwa chona kuti ifeyo ndi stakeholder wankulu amene timakhala ndi anthu onse komanso macandidates onse amene amakhala akupikisana nawo amakhala kuchokera mzigawo zathu so zimakhala zovuta unena kuti izichunganira kuti ine ndibweze kapena kuti ichichi ndilandire kwa uyu ndoti zimakhala kuti zimakhala mixed feeling koma munthu akabweresa landira ukalandira iweyo no utengepo gawo noloti upange choona so munthu changala ufuna kupangisa choyipa iweyo wekha chilungamo chikulowe kuti ayoti akoma ineyo I don't think ndingapange zinthu ngati izizi ndiwenekana panga apo kodi malamulo
nkhani yovuta ndithu amene nda inkosi ya makosi Mberwa mukhale pomwepo amfumu ndimafuna kuti taitanenso amfumu Paramount Chief Akawinga kwa mwina nsanapite kwa Akawinga Amberwa kodi muli ndi mphamvu yowachosa ainkosi kandi mpherembe mzukuzuku maulawo Chief Amtwalo atakhala kunena kuti mwasemphana pachina chake kodi tifuna timve mwina it's not necessarily about politics tifuna timve kuti kodi mu ufumuwu mmakhala ndi mphamvu zoti mutha kunchosa munthu wina basi mutakhala kuti simunagwirizane pachina mwina sindale koma mwina ndi nkhani ina zimayenda motani ku Ngoniland ku Mzimba. tikati tione tisanafike ku Kacha ndi malamulo a dziko amene amayendesa ufumu and malamulo a dziko amene amanena kuti munthu amene amatha kuchosa kapena kupanga kuika mfumu ndi president wa dziko imene ili mu Chiefs Act. So zimatengerana kunena kuti umuzi kuja mukakhala pasi ngati banja masankha magwirizana kuti uyu ndi amene akuyeneka kukhala mfumu then malemba kuwalembera president kuti sepa chikhalidwe chathu munthu amene akuyeneka kukhala mfumu ndi amene ndi president amavomereza kuvomereza kuti amavomereza kuti discord ndi kumene amanena kuti it's appointing. So pamene mfumu ya sokoneza so zinthu ndondomeko yomwenso imasatidwa asonena kuti lese kanda mawirawo asokoneza zinthu ndikuti zimayambira kubanja komwe kuja ziyendera ku Chiefs Council ndipo timalembera president ndipo president amene amakhala ndi mphamvu yochosa komanso yopanga point mfumu koma that is starting imayambira pa sub traditional authority kumapita kumwambawo pamene kuma group village headman utsika group village ndi village headman nthawi zambiri zimakhala kuti amaja kwa malamulo amakhala ngati kuti ndi mahelper a mfumu. So iweyo mfumu ndamene umakhala ndi mphamvu yonena kuti umatha kuwalembera zimayambira pa DC kuza kwaza DC kuti ne mfumu yangaye yapanga misbehave ndipo anthu akwawo titakhala pasi tagwirizana na kuti uyuyu mwina chifukwa cha khalidwe uwu sizitheka kuti apitirize ufumu kuti kumuchosako ndipo akubanja akuyeneka kuti pasa munthu wina amene angakhale pa ufumu umenewo malingana ndi mene alili kuchifupi ndi ufumu umenewo. But otherwise weka kungodzuka lero kuti iwe ndakuyimisa opanda ndondomeko zimakhala zinthu zongozesa chisokonezo. Otherwise anthu amazuka mipungwepungwe but ndondomeko yake imakhala imeneyo. Chabwino ndimafuna kuti timvesese pamenepo kuti enawa nangasita kunena kuti akuchosa ndithu magrupu ndi enawa kuti zikumakhala bwanji pali mphamvu zotani is this unchecked power koma I think mwafotokoza bwino. Ndibwerere ku machinga kwa amfumu Akawinga. Amfumu Akawinga ndimafuna kufunsa kuti izizi za mswahalazi aliyense wandaka mapanga kampeni akumazikamba ife tikazalo mboma mswahala tizakweza kuchokera pakuti kuzafika pakuti ikukhala ngati issue yayikulu mafumu sota amva ena akumayankhula pa misonkhano ndikumanena kuti mswahala amene akuti pasa ndrama yochepa kwambiri ndrama imwe kuti ife kodi nkhani imene iyi pa mafumu pa ikuyenda bwanji? Zikomo kwambiri ndizoona adi kuti ngakhale zisakhale kuti pa msonkhano kapena pena paliponse inene mwachiona adi kuti mshahala wathu umene tikulandira ndi mmene zinthu zakuyerera dziko lino ndi wochepa. Kodi mulandira zingati? Zolandirazo mutafunsa kubomako ku Lilongweko ndiyena akuza ndondomeko yonse mmene ikukhalira zikuchokera apa zikupita apa zikuchokera apa. Chachiwiri ndizoona adi kuti munthu bambo wako amene wakubereka ndi bambo amene akuyenda mu msewu tungamfunse kuti akugulire kabudula wa mu msewu umakamfunsa amene wakubereka amene ali mnyumba mwa mayi wako. Ife tidafuna kukamba zakuti mshahala ukuchepa tikwezere ni malipiro mafumu athu ambiri alibe sakulandira mshahala mutikwezerepo kuti enawa azilandira nawonso timapempha kuboma. Chifukwa boma ndi limene lili ndi mphamvu kuvomereza ndi kuchita chinthu chokusiyana ndi anthu amba ena. Tsono zonsezi zikamabwera pa nthawi ino yachisankho zimangokhala ngati mpungwepungwe kubwera kugulu. Mwaonanso ni kuti mbuyo mukapena nthawi zina ena pa kampeni amanena kuti mukandivotera ine ndikukwezani kukhala iye kapena sabutiye.
pomwe amene aja mphamvu zimenezo alibe. Mphamvu zakugawa dera zili ndi mwini wake mfumu wa kuderako, komanso mphamvu zakuvomereza kuti munthu yakwezedwe zili ndi apresidenti mu ofesi mwawo. Koma anthu ena pofuna kuti icho chimene akuchifunacho chibwere pafupi kwa iwo achipeze, ndi mmene amanamizira anthu. Tiye ntibwerereninso ni kuti mwina mafumu tikamati kuti mafumu amene akuchita zimenezi muzaona ndivomereze nanu kuti alipo, chifukwa pali mafumu okhazikika akalekale ntchito zawo amagwira mwadongosolo, ndiye pali mafumu ena amene akusankhidwa ndi andale wakweza ndikukhala ngati kuti kumene kuja munthu uja basi ino akakwezedwa kaya kuchokera pa grupu kufika pa utiye amene uja ndale kumene chipani chimene chankweza msogoleri amene wankweza uja ndi chipani chake sanga ataye iye achifama maona kuti ndi amene akundidyesa bwino kundichosa apa kukafika apa. Ndiye muona kuti nso nthawi zambiri nso mfumu ya mdera limene wakwezedwa ameneyo mwini wake samadziwa kuti kodi okwezedwa ndi ndani muno kapena akwezedwa ndi ndani, amangomvera mwina pa radio kuti akuti lisabutiye kapena senior uje tiye. Zimene zija ndi zimene zimachitisani kuti anthu ayambe tsopano mpungwe kukangana kumanini kuti kodi awa zikukhala bwanji, chifukwa chakuti munthu amene wakwezedwa uja ndi atsogoleri a chipani amene uja sangamvere chipani china chilichonsecho, azamvera chipani chake chomwecho. Koma amfumu mwina muli pomwepo, amfumu muli pomwepo ndizotheka kuti anthu andalewa atha kunkweza munthu mafumu ena kapena kuti anthu akudera kumeneko osayankhula nawo, pachizungu amati consultation, osakhala nawo pansi kuti akambirane asanakweze munthu, nkotheka kuti andalewa apange zimenezo mwaokha? Zimenezo tazionanso mbuyomu, komanso kwathu zinonso zinachitika, komanso zachitika madera ambiri, moti matiye ambiri madera mwawo mwagawidwa kwaika anthu ena ake ena kumachita kukaka mziki mwaike ni akuti koma ena amazitu kuti azimeteka kuona kuti masama kumbera zimene akufuna ndi pamene zimeima osapiti zimene zakazi kuti nkhanitu yovuta imene mwatulusayo. Ndikuona Wanda kukhala ngati afuna kuyikapo mulomo pamenepo mwansangansanga tisanabwererenso kwa inu amfumu akawinga. No, mukhoza bwera kwa mfumu ine ndimangonayo kuti timaona maujeni mamsohala awo amene amalandira as of 2018. Yes. So I don't know. Oh yeah. 2018 amalandira zingati mafumu. Okay, I don't know ngati pakati papasintha koma the last one imene ikuona. Ayenera ndithu kuti aonjezera. Yes, inali yokuti from in 2018 boma lida kweza msohala wa mafumu almost times 2. Kutanthauza kuti maparamount adachoka pa 50,000 kufika pa 100,000. Ma senior chief adachoka pa 30 kufika pa 60. Ndipo ma traditional authorities adachoka pa 18 kufika pa 36. Ma sub chief adachoka pa 8,000 kufika pa 16. Ma village head adachoka pa 5,000 kufika pa 10. Komaso ma village headman ma group ndamanda adachoka pa 5 kufika pa 10. Ndipo ma headman adachoka pa 2.5 kufika pa 5,000. So as you can see ntima aina kuti aonjezera ndithu koma nditukoze kwambiri to paint a picture exactly of how it was as in 2018 ankalandira asana akwezebe ndikuti aujeni a village headman ankalandira 2.5 group village ankalandira 8,000, asabu ankalandira 18, TA ankalandira 30, ndipo ujeni apala ankalandira 50. Koma anachita no double could have given 100,000. Yes, but still, I think in amanenera ujeni gogo akawinga would I think I don't know how much it is now because I was quickly checking. This was the last one that was revised. Ndipitenso kwa akawinga kuti khangati mwatulusa nkhani imene yofunikira kwambiri kome imenenso inokhala nkhani yoti khuza ife ngati dziko kuti andale ena athamalowerera mu ufumumu mpaka na kumutenga munthu wina nkumuyika pena chifukwa choti mwina afuna kuti agwire ntchito zawo. Ndiye inuyo ngati mafumu akuluakulu, inuyo ndi paramount chief,
zotere zikachitika inuyo mbali yanu imakhala chani, mmachitapo chani? Mbali ya ife imayang'anira kaye kubanja kumene kwachitika dera limenelo tingopereka chisanzo kaya zachitika kwa Nyambi, ndiye kuti zili ndi Anyambi ndi banja la chifumu la kwa Nyambi kodi akuzivomera kapena akuzikana. Ngati anganene kuti ife sitikuzikana tikuzivomera ndiye kuti zithera momwemo. Ngati anganene kuti tikuzikana ndi muja mmamva kuti anthu apita kukachita injunction ku court kuti zimene sizitheka. Ndipo zimene zakhala zikuchitika maufumu dziko lino la Malawi, milandu ambiri kapena maufumu ambiri sana lowesedwe ali ku court azifukwa ngati zimenezo. Chabwino, ndipite kwa Akayasa. Michael Kayasa, mwakhala mukumva mafumu mene ayankhuliramu. Inuyo ndimanga yanu ndiyotani mutamva inkosi yamakosi Mberwa komanso mutamva Paramount Chief Kawinga ochokera ku Machinga akuyankhula? Akayasa. Ndio kwambiri wayana mafamu wandito ndaamva buno mena fotokozera andi afotokoza buno kwambiri ndina mvabuno mena mafotokoza inkosi kunena kuti mafumu ali ndi code of conduct imene mwina sidapangidwe precise muno bwino chifukwa ambiri fesiti maidziwa komano ndiyofunikira kwambiri komanso yothandiza ku testa nchidonga dumeneyo. Kumani mafuna ndibwerezeso dimension ine onena kuti nchidwe okakamiza wanthu kuti avotere candidate amene sakufuna ni nchidwe umene ukutsutsanaso ndi malamulo athu. Njiro umene mukangana makamaka malamulo okhuzana ndi zisankho makamaka Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act ndi nchidwe umene mwina pachizungu tingatonena kuti electoral misconduct. Nchidwe umene ungatha kupangitsa imene pachizungu timati voter suppression. Voter suppression ndi mlandu waukulu ndithu kunoko Malawi komanso ngakhale kwina kulikonse pa dziko lapansi. Kukakamiza anthu kuti asavotere candidate kungatha kuchita contribute ku voter suppression. Kuna kuti anthu ena angatha kuganiza kuti basi ine ndoti ndisakavote kuti ndisambane na mfumu. Komanso kungatha kubweretsa voter apathy. Vuto lalikulu kwambiri imene takhala tikulimbana nalo kuti anthu ena angatha kupanga chiganizo kuti basi ineyo sindikavota yayi. Ngati ziganizo zikupangidwa ndi anthu ena ndi kuti my vote doesn't count. So machitidwe imene ndikupsa kumene kuchopsezo chimene chocho kunena kuti zingathe kupangitsa ndithu kuti tikaone munavota apathy yochuluka 20 kumasankho amene akubwerawa. Koma Akayasa mwanena ndithu kuti voter suppression mlandu waukulu pa nkhani ya zamalamulo komanso chisankho, koma kumbuyo kusinaone tu mfumu ikummangidwa kwenikweni chifukwa choti mwina yatima yankhula motere kapena imauza anthu motere nkhani ya chisankho, koma zinthuzi zakhala zikuchitika ndipo amfumu Akawinga avomera kuti zimenezi akhala akuziona zikuchitika. Ndiye tinene kuti kodi enforcer ndani pa nkhani imeneyi? Vuto limene lilipo ndinena kuti malamulo tilinawo komano sikugwiritsa ntchito malamulo amenewa chifukwa mungathe kuona kuti ntchito umenewu si ntchitidwe watsopano yayi, ndi ntchitidwe umene wakhalapo ndithu kwa zaka zambiri komano taulekerera andi chifukwa choti taulekerera kukhala tikukulabe. So vuto ndinona kuti tikulephera kugwiritsa ntchito malamulo athu. Amene akuyenera kupanga enforce malamulo amene wandani alipo adindo ambiri amene akuyenera ndithu kuchita enforce malamulo amenewa. Pali adindo ngati munatiyambire Malawi Electoral Commission amene ndidindo wawo ndithu kuonetsa kuti malamulo akugwira ntchito okhudzana ndi zisankho. Komanso tili ndi apolisi amene so ndidindo wawo ndithu kuonetsa kuti malamulo akutsatidwa. They are law enforcers. Pali adindo ena register of political parties pandadali dakhala tilibe ndithu office imeneyi panopa tindimwayi kuti ndi registra. So pali adindo ndithu ambiri komano nkhani imeneyo nakuti adindowa malamulo akwadziwa komano amasankha kukhala chete kapena kuyang'ana Ayi chabwino kangati foni yaduka pamenepo ndiye ti kwangule programu iyi zikuoneka kuti
I think alipo pa line ndi mmodzi ndithu nda mfumu akawinga amene muli pa phone kapena ndi ainkosi amakhosi ainkosi amakhosi aha tamalizani amfumu kwa iwo amene akukhala madera amene zimene zikuchitika, how do they seek redress? Angatani kuti athandizike? Yeah, I think mena anagambirapo azanga mena magamba kompano akayasa. Yes, even the code of conduct amene anayikidwa unena kuti ngati mafuta amene akuchitika kumene mungathamangire ndoti mukuyeneka kwani muthamangire ku even party liaison committee kumene mukhoza kukanena komanso kwa kubungwe lene la Malawi Electoral Commission nakoso mukhoza kupita kukafotokoza kuna kuti tukumana mavuto amenewa. But eventually I think pakanali panopa anthu njira za nkhani ya chisankho anthu abwera ndi njira zosiyana zonena kuti anthu azipanga entice anthu kuti akavotere. But eventually ndingumemabe kwa anthu eno ake ovotawo fambulo wake ovotayo ndamene ali ndi ufulu onena kuti akavota akagwiritse ntchito voti yake moyenerera. So zinthuzo zikumabwera ndipo tizilandirabe, but eventually mwini wake ndamene akuyeneka kukhala kuti ayime njipa chimene akufuna kuti akavotere ndani, avere fundo za anthu onse amene akambiramo ndi asankhepo fundo imene akufuna kuti akapake exercise vote yake. Eventually zonena kuti adindofe tikhale kuti tikulowerapo ndi zina zotero ndi izizi masiku ano zikumabwera kuti ifeyo timaonekana kuti olakwa kwambiriso ndifeyo amene timayeneka kuti tizese tendere kapena kupereka mwayi kwa anthu tapange. So eventually betingomemabe kwa anthu una kuti nthawi ino zolandira zikhala zambiri, zonena nena zikhala zambiri ifa kuti ni nthawi yonena kuti tupita kuchisankho. Koma muno wakewe vera fundo zimene zipani zikupereka komanso khudisidwa ndi fundo zimenezo kuti ukapange chisankho chako. Eventually mpabalo tibaza ukapita mu booth muja ukakhala mweka so ukakhala ndi mfumu sikuti mfumu izo wasonena kuti iwe wavotera ndani kapena wapanga ndani sisi chako. So ile ndingonena ndingopemphabe kwa anthu amene ma voters yo una kuti ma stakeholders tonse timakhala mwena ndi interest yathu, but eventually kani yomalizira imakhala kwa ndani kwa iwe vota kwa mwini wa vota okavota awe ndamene umakhala uli ndi mphamvu yopanga exercise chimene ukufuna kupasa ndalama ena ake kasana kupase iwe wekha ukazozona kuti fundo zimene amakamba awawa ndizondithandiza ifeyo ngati dziko, ndizondithandiza ngati ineyo mmuzi mwanga. So upange exercise iweyo ufulu wako komanso ndi responsibility yako ukakhala mu booth moja koma kuti mutengezo ndi mafumu ananena izi afumu alesa makhaso ndi mbali yake olo ineyo ndizapita ukavota ndikavotera munthu mmodzi amene ndamvera fundo zakezo. Chabwino mbuthi muja ndi muli nkhani ayi mbuthi muja ndimene muli nkhani ainkosi yamakosi kodi mwina mufuna munthu kuti azikulandirirani zimenezi nangasi mukhala ngati ntchito zakuchulukirani nditha kuthandizani kuti tithokoze kwambiri ambero kuti munabwera tinali limodzi mpulogalamu iyi. Tithokozenso abusa osati abusa koma Paramount Chief Kawinga, tithokozenso Michael Kayasa amene tinali nawo. Wanda, close in 30 seconds. Bayana ufulu malamulo a dziko la Malawi amapereka ufulu kwa anthu kusankha munthu amene akufuna. Sizikutengera mfumu ako, sizikutengera abusa ako, sizikutengera kaya ndi amuna ako akazi ako, ufulu osankha ndi wako. Panga chiganizo malingana ndi zimene wamva. Mafumu tiyeni tisalowerese ndale pa ufumu chimozimoziso ena onse. Ayi Wanda zomwe kwambiri nawenso ukhale ndi siku lopambana uthaso kwayimbira mfumu ako kuti ukaone ngati ya treasure pali malo kuti muthandizire. Ndiye kuchokera kwa ine Bayana Chunga malo mwato lankhani wonse amene tinali nawo lero komanso Christopher Nkosi pamakina ndikuti mwakoma nonse tikhale limodzi so mawa lolemba pamene programu ya kulinji iza bwerenso lolemba lachiwiri komanso lachitatu masiku amene pamakhala programu imene ya kulinji kwamba nthawi ya 5 minutes past 7 mpaka na kufikira 8 koloko ndapita. Amalawi kulinji no kulinji kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani kulinji mwani akoti akujibaji
kuti usauka kulilabe nangawasolora ledesiyaodeja chirukuko chuyenda panji nonkankhani zonyadisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nangawatutsa mwadzuka panji ndakawata mziredio kukulijani kulinji ndikudalira inu kulinji